When mi see him page, mi just a see all a mi lili money just a go down inna di drain. A flush down it, down di toilet. Mi know seh a somebody weh nuh like mi mek da page deh. Unu nuh like di Sodomite, but unu a use di Sodomite name fi mek money and a thief off. I seh, why unu woulda want a Sodomite page? Outta every page, why yuh want Sodomite? 'Cause unu a thief, unu nuh use mi name and do no robbery. Don't use my name and do any robbery. Don't use mi name and collect nobody money. Everybody, mi a beg unu go over deh go report dat 300 odd page. Di page name Pretty Dan underscore Pretty Dan. Unu go over deh go report it. Mi a beg unu, please. Mi nuh know. Yuh did send mi, no? Oh, wait deh, mommy. Mommy, hold on. Okay. Look yah. I don't know this page. Mommy, yuh send mi a wrong screenshot. Yuh send mi a wrong screenshot. Fuck me. Go on. Pussy, mi a deal wid something different right now. Mi nuh waan deal wid yuh. Watch ya. See fake page yah. What? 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 Name Vonnie Sparks, though. A two a dem. Mommy, go screenshot di page itself wid di 300 something followers. 'Cause mi nuh know how mi a go have 300 followers. A who name Bacteria? A so Bacteria as well? Then why yuh don't want come pon mi Bacteria live? Go on, leave mi alone, bredda. Leave mi alone, bredda, sister. No! I don't know dat page. Dis yah mi new page weh mi siddung pon a do live. Dis page is mi new page. Oh, dat girl deh, yuh know seh from weh day mi fi block her? Yeah. Mi nuh inna it today, man. Get dem people off a mi name. Everybody weh come wid a comment dis morning, mi a go. Yeah, man, mi a want unu tek it down. Hold on. Mek mi see something. Hold on, di people. Mek mi see if mi can get a real page. Mi get di page. See di page deh. See di page yah. People, yuh see if unu a get scam off a da page yah, if people deh pon a same thing happen when mi deh a jail, yuh know, people. Yuh see when time mi deh a jail, yuh have some a dem same careless people a mek much eat sitting deh and a tell unu bout how mi did need money and rare. Mi nuh need no money, G. Di same people dem weh continue a mek dem a page a tell unu bout, yo, send money, dis and rare. That's not me. I don't know dis a bumboclaat somebody yah. A one thief dis. Dis a one thief. Mi just want unu go over deh and just report di page, 'cause this is not me. Did somebody have mi picture? Tek off mi sitting deh. I mean, mi think unu hate so. Yo, dead man. Yuh coulda get some sugar in lesbian page weh unu scam, unu scam, so unu nuh scam from battyman and sodomite weh unu nuh like. Unu fi go do better fi unu self. No, no, I screenshot that. Talk like man. With that hard still. No, but you're dead. 16% inna yuh mouth side. Unu a use sodomite. Who unu a tek sodomite? Who unu want sodomite page for? No one sodomite dis. Wah, unu can use di sodomite name fi mek money? Unu leggo mi shirt, man. Leggo mi bumboclaat shirt. Leggo mi Marina, dada. Yuh see mi a deal wid? Yuh a get blocked too. Mi nuh have no time fi cuss wid yuh right now. Go suck yuh mother good as. Yuh see mi? Dat page yah now, a it mi a deal wid. So all who come fi did inna tracing and rare and tear. Mi have a feeling seh a dat somebody deh weh mek di fake page dem. Always a come over yah come tell mi fi suck mi man dem sitting deh. Wah, wah? Mi can't tell yuh. Wah? Yuh nuh want mi fi root yuh outta yuh bloodclaat behavior? How yuh fi have mi name a use it deh mek money? How unu fi have mi bumboclaat page weh unu a mek money? Den mi nah tell yuh, man. Yuh see any likkle ting weh unu use a page yah and do, a mi it reflect pon, cause unu have my face and my bloodclaat name. A mi name Vanice Parks. Who di fuck tell yuh seh yuh can use my name fi mek one bloodclaat page? Who tell yuh dat? And a collect money. Yuh know seh she deh out pon di work though. Early inna di morning she gone, gone do her work. Yuh know dat di girl nuh stay a yard, mi G. Look at this. A two page alone mi have. This and mi 91,000. That's all. Dat page yah, weh mi deh pon right yah now a do di live yah, and mi 91,000. That's di only two page mi know about. Den fi a set a people like unu and Jamaicans weh nuh like Sodomite and Ray, how unu can come underneath mi live, den come gwaan and cuss and mek unu noise and mi a Sodomite and mi fi dead? Wah unu a mek page wid mi fah? Wah unu a do dat fah? A one girl come tell mi seh dis a pussy hole yah weh deh pon dis a page yah a charge her $700 fi one interview. How yuh a go reach a di interview? Yuh hear mi? How yuh, weh yuh a go do? Call mi pon di phone. Tell mi seh, "Alright, Don, yuh have one interview fi go do, yuh know. Weh mi may collect money fi yuh go do already. Seh yuh haffi go do it." Dat yuh don't call mi and tell mi, "Oh, yuh a collect money fi go do interview. Are you me? Are you me?" So yuh a Unless mi have a bumboclaat clone boy yah. Unless unu clone mi. But why unu woulda clone a Sodomite? Why unu nuh hate mi? Report all mi song pon YouTube. Do unu hate mi? Mi nuh think seh unu woulda waan be mi a bloodclaat. Unu leggo mi shirt, dawg. And leggo, unu leggo dat. Nuh mek no bumboclaat page wid mi, youth. A so unu, bredda, mi broke too. Mi bumboclaat broke too. So dem come over yah so, yuh know, mek yuh likkle page and a thief yuh money dem. A my money dem yuh a thief. Yuh a thief mi money dem, mi G. What kind a bloodclaat promo yuh a do? Yuh hear mi? Yuh can mek yuh, yuh can video yuhself. Yes, right. Red's Island Breeze Rum, yuh done know seh a yah so di ting deh, yuh know. Fresh glow, yuh know. Yuh can't advertise nothing. Wah yuh a go advertise? Are you me? Unless yuh mek a bumboclaat face wid mi. A so Ivany yah naturally do, yuh know. People have page wid her, yuh know. Unu a thief, dawg. Well, gi mi seven bills. A good ting di girl never send di money. Cause mi da vex. A good ting mama go look. Broke, broke bloodclaat mi. Unu tek yuh page and realize seh mi broke yah now. How unu feel? How unu bloodclaat feel? Are you me? No, yuh nuh mi. But guess what? Yuh tek mi page, yuh tek mi name, yuh tek all mi bumboclaat ugly face. Come pretty. Come bloodclaat pretty. Come pretty. Come pretty. Unu look pretty. All mi face. Nah, yeah, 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 bredda. Look at mi shirt. I bet seh a one bumboclaat man weh nuh like mi. I bet unu bloodclaat and win unu right pussyclaat now. Di somebody, yuh see somebody weh have di page, do not like Pretty Dan none 'tall. Yuh talk bout Pretty Dan, him kill it. Di somebody weh have dat page yah do not like di sodomite one bit. Hmm? Eh? And den look, yuh deh pon di live. Shit pit, mi know yuh deh pon di bumboclaat live. Don't box no food outta mi mouth, bro, bro. Or bitch. If a one bitch, if a one bro, bro, I don't care, bro, God. Let go mi shirt. Mi nuh want no help. Mi good. Mi nuh want no help. Yes, mi page it tek down. But you are not me. Are you me? And that's all mi want know. Are you me? No, you're not. No, you fucking not, because guess what now? You see, if you did me, and you done sit down right there and cuss this morning. But are you not? You're not. I am cussing because that's not me. You see, because that's, you see, you now, you're a piece of shit. Why you have my followers dem a turn inna idiot? God bless the little bit of followers dem weh mi have. And you try thief some. The little bit of followers inna vlogging. I think I may have less followers. God bless the little followers that mi have. Jesus Christ. How mi do now? money fi di interview. How yuh did a go do it? Are you me? Tell me, are you me? No, yuh not me. Mi sure, because mi siddung right yah so. Mi nuh Jesus Father. Mi never mek a fake page yet. God kill mi, mi nuh have so much time. Mi good wid di likkle, likkle one and two, two followers dem weh mi have over yah so. Mi mek one likkle one bills, one likkle two bills. So Jesus Christ a back food outta mi mouth, mi want talk. Jesus, mi deh yah so, a do right by God. Mi a vlog. Mi go so vlogging. Macka mek song, mi mek Macka song, unu report it. Unu hate mi, mi see it. Alright. Allow mi fi mek mi likkle money, man. Jesus Christ, man, mi friend. Unu a do mi so. If di somebody weh mek yuh page rate mi, I can't rate yuh, rate mi and mek yuh page. He's a hater. He's a hater. Only haters do things like that. Mi have a likkle tea and can't even drink it. I'm so fucking hurt. Because God, God see and know. Di likkle cerasee yah weh mi have a drink. When mi see page, mi just a see all a mi lily money just a go down inna di drain. A flush down it, down di toilet. Mi know, mi know seh unu have sense, but Jesus Father. Anybody will believe, because memba seh mi page get fuck one day. And di pussy tek a right opportunity. Wait till Pretty page down. Di pussy mek one. Yuh wicked. Yuh wicked. I only give one somebody permission to mek a fan page wid mi. And I know it wasn't him. Because yesterday mi talk to him pon di phone. And di day before that. How yuh mean mi haffi save it? Everybody a seh a Macka, 'cause Macka nah get no views. Lef Macka alone. Yuh see, di last time mi talk bout Macka, Macka send di whole a him likkle bloodclaat macadocious dem over mi page go go report it. Now mi a YouTube inna problem over deh because mi a kill donkey. All dem bumboclaat sitten deh. YouTube seh, because mi deh deh clean, a kill donkey, animal cruelty dem report mi for. Yuh macadocious, mek di whole a yuh macadocious dem go report mi fi animal cruelty. But everything good. Yuh see mi? A one thing mi certain. A yuh first did lick mi. A yuh may lick mi first. A yuh first may lick mi. A yuh first may lick mi. Yuh lick mi first. And mi lick back yuh bloodclaat. And yuh send di whole a yuh likkle macadocious dem over deh come bloodclaat report di big song. But everything good. Wi nuh cry over spill milk. Wi nuh cry over tea. Wi nuh cry over none a dat. Yuh understand mi, macadocious? Yeah, a watch yah. Mi did a studio and create another song fi finish yuh. But guess what? I don't bother because yuh not, bitch, yuh not worth it. I'm telling yuh, 'cause yuh send di macadocious dem over deh again. Di whole a di macadocious. One day when time mi a read underneath mi song, mi see six macadocious. Di six macadocious dem tell mi seh mi song done hot. Mi seh macadocious and unu report it. When mi see this video has been reported for animal cruelty, I seh, "Rasclaat. Animal cruelty. Mi not even point di gun inna donkey head, yuh know. A so mi have di bloodclaat strap. And di bloodclaat grenade out so. Di donkey dead right deh so. Mi shot di donkey. I ask it. God Almighty truth. Mi point di gun pon di donkey no time? No. Mi never point di gun pon di donkey. Wah mi do? Mi have di strap inna mi hand. Di grenade inna mi other hand. And di donkey just stand up right deh so. How mi a animal cruelty? How dat animal cruelty? Somebody tell mi. Somebody tell mi. Mi, yuh see, dem bias. Everybody know mi win. Everybody know mi win. Mi know, a foreign mi deh. Mi know mi can't point no gun pon no donkey. Mi a go a jail. And mi a go go a bloodclaat animal prison. And mi never want dat. Right? So wah mi do? Macadocious, yuh mi, yuh fling out yuh likkle bloodclaat word dem. Oh, who let out di dog? A go a send yuh like a man. Wi wid yuh 1969 bloodclaat flow. And mi seh, alright, mek mi answer back di bloodclaat donkey calf. When mi answer di bloodclaat donkey calf, yuh report mi song. When mi look, mi see YouTube seh, "This video is been reported for animal cruelty." And mi seh, yuh know what? Mi nah go animal prison fi yuh. Unu tek yuh song, tek yuh song, tek yuh song. Yuh see mi? Yuh see animal cruelty inna foreign, wi go bloodclaat jail. And mi just a come from human prison, and mi nuh waan go a dog prison. A just deh so mi happy. Yuh see mi a deal? Mi nuh waan go. Yeah, fuck dat. Because yuh see when di song go up, song hot. Song hot, everybody a seh pretty, yeah. Outside, inna Makam outside. Di whole a mama dentures dem drop a ground. And wi a seh, alright, pretty, yuh have di whole road, tek it. Yuh see mi? Glock inna mi hand, mek it rise, lyrical 45, Macka Diamond. Yuh see mi a deal wid, so watch ya now. When di dog lick out di whole a mama dentures, mi a tell yuh seh dentures dem dog. Ram. Hey, dog, ram. Yuh see mi a deal wid, watch ya now. Mi bumboclaat, mi inna miself know. There is no way you're gonna point your gun on a fucking donkey calf. YouTube will not.